Pripak BC के चेयरमैन नोंद्रेन खोम्बा मदिमा के ड्राइवर वो 7 बार खांगमैसो खाबैसो मनुंग लेब डेजिग्नेटेड केमता सकंगदब सिंग नोंगै कापना हातम लै खोमद्राम रतन वांटेड लाउथोक की मायोक सेम की जेएसी ने ngase ing nong yai dagi Manipur pumbada pung nifunipan की general strike लाउथोक रे Bhara Yamaliyaduna rickshaw driver ama sub inspector o miyoyam na kaisampat thiam laikaida tamthina pugirak lehna maral sirakli Stapani Furamaga Marilena MLA Megachandran and Lale Hajarak the Rims Nurse Association sees walk strike sanction the Hokray. Amasung World Olympic Boxing Qualification Tournament Lasham Devon Road semi-final Sankre semi-finalist my park of the Rio Olympic Sanaba Pangani. Ma'am Kurumzari Adom Yang Bit Impact News ne I Okram Samendron Hauzik Pungza Sipawu Maru Pausing Miam the Pijari. House government ka suspension of operation the line riba amadi khabai soide leba taret suba MR gi designated crime ta lairiba Pripak VC group ki chairman amadi ma ki driver masa khangdaba miyoi kharana nomai na kap ton hatlam lei laikhidrab chairman adugi maming di ningombam Nabachandra alias Nongdren Komba sai yangkai nipan apokpa laikhidrab iboyaima thangmaiban lorung purel lekai dagi ni ma ki driver aduna thangmaiban hizam dewan lekai dagi laisangtem Sanjit sai nifumatoy apokpa laikhidrab Lal Singh ni Sanjiti harib lalu basigi kadar nat tehari Nabachandra later habasi ma ki nupi Indira madi Sanjit ki nupi Radhana phone pai malak tabadagi 7MR manung da lairiba type 2 quarter number 3 da ngase yuk pung tara mathoirum tabu matam da satuna yeng lu bada thengnar kibani yung manungi matung ina Nabachandra ngasi dagi sai kuntra gi mamang dagi Pripak yaw ki badagi yum da halak kidrabani ma ki masanu pi ani thamnam ki Sanjit ki na masanu pi amaga masanu pa amaga laihori Sanjit Hanan ising tenki driver ne ma ki gari yadabadagi Nabachandra ki gari driver oina tha amagi mamangdagi mayumdagi sathok chasin tawduna leirakibani hari ningsimba yabad English singani taramari ki December taramari da autopala lup kharaga Pripak BC ki chairman and Nabachandra amadi lupasima ki finance secretary Singlen galoina na first MR Vanket Hall da pangthoki ba thoram amadi state government da khulai thadoktuna suda leirakibani Nabachandra di ma ki bedroom da makok da nongoi maru amana pan badagi siduna laim ki amadi Sanjit na khadang da nongoi maru ani thabak ta ama loina na khut ta ama panduna quarter ki kitchen da siduna leram ki thodok thopam dagi empty case mari amadi projectile hum se fang bangam ki panbe yab de hariba quarter asigi manak ta leiba sekpal handak ki yuhar haba aduda ninkhai duna leiribani masi house fob repair to bidri mafam aduda Manipur police ki officer sing amadi forensic science ki team laktuna kupna thijin ki amadi lai khurumbi ki pot sai driving license na chingba polam kya su recover tawki loina na tungda asiba haksang adu zenems ki mokta force mortem mi damak tham kre JCLPS ki hanagi kanbena khomdram ratan gi matakta wanted lautho ki bagi mayok same ki JAC na ngase hing nongyai gi Manipur pumbada pung nipunipan gi general strike lautho re ngase singjamai thongkhong da paumi sing unaba mada JAC si gi convener TA Subhash Chandra na general strike sanction bagi khongjang asi lautho ki banei paumi singa unaba Subhash Chandra na makha tarduna one general strike to una miam da awaba kaya mayok na li haiba khangi adubu lenga gasina ratan gi matakta paliba FIR amasung lautho liba wanted adu lautho haiba da thabak amta paikhalak tabadagi general strike asi sanction bani fongdoki Laibak asigi maraibak lep kadoriba aruba khongjang ama sangsil liba luchingba magi matakta lauthok liba maral sing asi lautho haina sangsin kadoriba khongjang asida laibak miyamna saruk yabiu haina Subhash Chandra na appeal tawki adubu ban manungda ana ayek mai ising dharma karma madi maruiba singi sathok chasin gidamakta di komthokani hari maruina aikoina thamjaribasi ratan gi mathakta maram icha chadana wante lauthokbasi lauthokpiyo haibasina aikoi thamjaraga amasung Manipur ILP chana halu haibasi aikoigi maruiba pandamne sarkar sidi mapi maba amoina macha machu singna haijaba matamda Brevara Fazana Hajaraga Tabi Balay Tabaduda Ekoi Manipur Ninna Ekoi Kolausi Laumina Ziabigi Wakalola Ekoi Sumaina Tokjabani Amaramda ngase ing nongyai pung baro dagi hawgotoba pung nifunipan gi general strike asibu thangwaiban Kendra Development Organization takton amafung fana saugat kan yana organization asigi advisor Soram Bijoy na fongdorakli
ngasi thangmebun khoya thongtole ba thangmebun assembly constituency ge MLA KS Joy Kishan gi jumda phangthoki ba press meet amada Bijoy na phongthoki ba JCLPC convener oiramba Khomdram Ratan bu Manipur government na constitution amadi ain thugai duna yamna dictatorial oib mawongda wanted lauthoku yaning de phongdoki Ratan bu lalau lupam ga mari lainai haibagi praman pi bangam dringaida wanted lauthok pasina democracy gi wantok laihandre wanted lauthok ke hadabadi ain gi procedure khar sangi masi ngak tana wanted lauthok pasi ILP gi yawasi lenga ga sina namthan ba hotna bani hana phongdoki ILP gi issue da tak do na lup asigi sip patron KS Joy Kishan ga khusam na duna makha tarak pa khongjang sing da su saruk ya ki gani hari Tagdona Ratanda wanted lauthok khibagi mayokta Manipur miyamna Sengkiba JCG Tabak Thoramda Mapung Pana Sawatkani. Luinana Manipur Ladiba Lup Amadi, Prajamiam Kuding Magnasu, Siri Ratanda, Madam Chadana, wanted Laktolakpa, ILPG Ihobu, Aran Kongtang Oina, Uhan Liba, Manipur, Go Mingi Matakta Kongjan Sangseminasi. Tagdona Matung Tarkudasu, Tagdogi Sip Petron, Siri Kumukcham, Joy Kishan, Singoga Kuchanaduna, Makha Tarakpa, Kongjang Sing. Sangsengani. Tang kulum doyom sung kumarida JC na torio bansi tagdona bang pana sawatkani. Lamdamasi tangdu laitaba santi leba phibam da hanjilak na nabagi pandam da concerned citizens Manipur na sinduna singamadi tamgi mihut yaw mioi kaya gi oiba khana naina mifam pangthokre North AOC da leba hotel Imphal ki siroi conference hall da pangthok ki mifam maduda Manipur da leba singamadi tamgi tongan furup singi nupi Lusingbi Singh University ki professor Singh civil society organization amadi NGO gi mihut singna saruk yaki Inner permit system ga mari laina na Manipur da housing corrective film masida lamdam masida khundari bu furup sing amato oina punna famina duna wari sanaba loina na Manipur assembly na pass na kuiba bill Manipur Protection of People's Bill 2015 asi furup khudimak na yaba mawong da semdok laga sana hanba gi tangai fadaba loina na tongan ba issue singi matang da mipam maduna khanaki Mifam asiga mari lena na concerned citizens Manipuri convener Bina Lakshmi Nepram na hai ILPS ka mari lena na miyam na sangsilak liba khongjang asi ngasi ngarang dagi hauki khongjang nate English singa ma chawafan marifu dagi hauki ba dug masai kuntra helaba lamdam asigi yellow mi kanjan na ba khongjang ni miyam gi asig ma khongjang asi bu miyoi khuzu khara na la na on na ba hotnari nakalam da warosin purak pangam dan lairi ILPS ki obi issue asna maram oiduna Miyam gi maru oina inkhalak liba naha singi pukning wakal da hu kamsin na ba nungsin na handan na ba masak amasu oirak liana Bina Lakshmi Nepram na phongdoki state government as ILPS ki oiba miyam gi issue asibu thausadana lairiba thawong asi thadoktuna miyam gi marakta lairiba khena ba puma manganduna lamdam asigi miyam bu kanjana na ba khongthang paikhat piwa na Bina Lakshmi na makhata na phongdoki na bill ze karino ILP sibu karino haibda khangamdre protester na anti ILP su aseng ba khangdana anti ILP protest tauba sida mayam propaganda santo ambasina masi akoi kamaina kakthok sige aseng ba du purak na ba masi pawuta kanana chinga tamga nature na kram kanda khanagrak masi ki divide si engineer tawani Manipur da thoi se ahan ban population engineering thoi aduna ne akoi yellow mi kanji haiba pot se kem tana te Tripura da yellow mi na minority ta hauba Sikkim da ta hauba Assam da tariba samain akoi da taba yade be pot se nongmatra nongmadi entire world na Manipur example se lauraga akoi na seng na masi lalong chum na chatlaga itihas ibang am taradi akoi Manipur ki shining example mi mayam yellow mi mayam na follow tawni Zel da sara Hindu na leraki bi tarong tarini ngasi uripok to lebe judicial magistrate serap court puthokni torom badu puthokidre panbayai mamang tha megitang nipa na JCLPS na sinduna satkiba miyang gi rally amada Manipur police na tamthi na fu gi tarini sokibani loina na mahaku fu police personnel serak piu haiduna megitang ma pandagi mahak sara hen gi kongjang sangsilak bani ngasi courta tarini puthokani haiba pau fangbadagi thaudogasi gi matang na sem ki JAC gi miut sing uripok to lebe serap court mahaku ngaiduna laiki Tarini bu jail ki court forward por na be court laite han Imphal Central jail gi jailer na khangalakle maramase na mathang tha gi tang manga da court ta tarini puthok la ni han judge na JAC gi miut sing da khangalak podagi JAC gi miut sing khoi sauna ki JAC against the brutal assault of the tarini gi advisor mutum evemal na tha asigi nipa na court asida puthok ni han toromba dusu court asigi judge lakti ha na puthok ki da bane ngasi su court escort laite ha na puthok ta ba sina takpati lamdam asigi asum aran bisar to fom mo odi ba court asi Manipur police makada laibra haibagi singnab laire hana fongdoraki mana makha taraduna maral laitaba mi phajin luna thamlaga maral laiba singmana kupsin thamleba thawng asi yaning de mathang thagi tangma ada tarini bu court puthok tab tarabadi labnama sida lairiba
civil society organization singa khusamnaduna akan makhongjang sing sangsilagani foknoki Rickshaw baragi wawda Manipur Police Department Sub Inspector oiba mioy amana rickshaw driver ama hing nahing saba makai furakpatagi sokle thaudoka singai se ayuk pung mapan makairum tabada kai sampat tiam lekai da thoki bane soklaba rickshaw driver asigi maming kangabam Amutombi sahi nifuni thoi apok palai khitraba Gopal kawe Thawal district manung chanba Sarangpat Lakshmi kaithel lagini Moirangkhom Janmastan gi RK Nana ko mioy amagi rickshaw waiduna passenger service tawbune maku furak lib sub inspector adu gi maming na songtham Bikram kawi hari Thaudoka sig matang na Manipur Press Club pawmi sing unaba mada sok da rickshaw driver Amutombi na fongdora kibada kai sampat lairin bi mapada le rickshaw parking de leiringa da nupi ama laklaga thiam lekai da satna na bahai bedagi setki mafam adu yoraga nupi adu lupa tara piraki ma no lupa kun bibi jabada sudre yumdagi loktu gi haduna sanki adu nupi adu thorakpagi mahuta nupa thoraktuna athiba wahi wata ngang duna lupa tara fawu yam le law ganu haina thina sairaki mioy adagi fazada wangang tabada nungai tabadagi sako taba wangang ngangbi ganu hairubada sub inspector songtham Bikram amadi mioy karan thoraklaga yumgi walda namsinduna kin thilakki bani hari Madugi matakta mayai ka sinjak sabni hana sulana sars tawraki mioy sing aduda lale haijaki adubu haijaba tabiduna tamthina furakpasi nuaite rickshaw thauduna pikliba isa singbu mai masing tamangamna na phona ribi mioy amada asigumba thawong sathabasi matungda tawbi ganu phongdoki Rims ki staff anina makoi wangkem assembly constituency ki MLA ki Mega Chandrana Furami hana maral shirakli thaudoga singarang numidang wairam Rims campus manung da thoki bane MLA ki Mega Chandrana physical and medical rehabilitation ki staff nurse El Kanta madi ward attendant Z Doyang Rongmaibu manalera kupak na thaduna furam bane hari MLA ke luja daba thawong asibu yaning do fong doctor ngasi numit jungam atung pung tarani to degi OPD thong lonjin tuna Rims ki doctor nurse amade staff pum namak nasaruk yadan hospital asi campus manungda wakan mifam sathaki hospital ki staff sing asi miyam ki seba tawjabani gunda MLA sing ki seba tawna leiba nate asigumba sakhotaba makhal ki sajat asi amukhana tungda tawbi ganu haina thaba placard sing wakan mifam da sizinaki Makoy nang sin nungtil pung pawgi manung da MLA masana lale haije gadam hana demand tawki luna karigumba MLA na masa gimaral sing yazaduna lale haije trabadi makhal makha kya gi khongjang sangsil lagani hana akan wafam sing fongdoraki El Kanta mane Zi Dongyang Rongmai na in fact news da fongdorok pagi matungina ngarang numidang pung 8 minute yang khairom tab matam da MLA Mega Chandra PMR ward patient unab laki bani hospital se da patient unab gi matam se nungtil pung taruk faw bani adu matam hela faw bada MLA na namduna patient unan na ba hona re hana higher authority na paw pi ki adu MLA na patient unaba loirba matung makoi ani bu kausillaga khupak na tharaga furaki bani hari makoi na makha taradun hai staff singu VIP singa yamna toina visit usi thawoidaba matau utli hana piendaba fongdorakli sumba niyo niti niyo ji karamba world chanage hai kan mana ni ji pai nik pune ko ama hanja na sum nik ba ade amu chumu ani chong sum ni angon da mu changkhila kan na ji pai nik pune ko angon da ani ne ta dian ji ni aduga mai mana kong ji da mai mobile du ga pupa na thajali aduga da get da makhon ka ram kan chakhile anaba serious oiba ama magi sum aing dang tum dana sum leiba sida akhoi bo aki akhang sumana pi le gadi mayam gi seba ta use akhoi ning thi dunga na seba ta use akhoi wa ga dori masigi yaragadi draka leba achou sang mayam da parja mayam na masi phanaba masi action logera natragana ayaba mayam gi janaba ma masi prohan badi pam MLA Mega Chandra masagi maral yajan ngasi nungtil pung ohum phawgi manungda lal haijarak ta maramna Rims Nurse Association ngasidagi matam kaktana sis walk strike sangsil lan impact news association asigi president ais Tampa Devi na fongdorakli ma na makha taraduna hai MLA masana lal haijarak tru phaw sis walk strike ki kongjang asi makha ta na sathakini ana laing lamda nurse amadi attendant na lawri thaudang asi yam sawi leva ki mapi pa oi MLA man asigum leba ngosa ta da luja da thawong satharamba si yamna laibak thi na fongdoki Ongarangi thokdok to ga mari lengna da ba ngakta nganga banina akhoi tiliba miyoi singjina yaning da na ngasi akhoi gi asu mamanja ma ba khoi duty se masa khangwi da na mana tawrei ba manner ju gi matungina akhoi na ngasi sinin protest gi makha tar kra siege work strike se matang kaktana mana hek la le hai di khai akhoi chathagi ni
Nakal Maramda, Wangkem Assembly Constituencies MLA K Megasandrana, Rims Stop Amatada, Furamba Laitihana, Sengdokre, Nasimanipu Press Club the Palmising Unabum, the MLA Megasandrana, Fongdokibada, Narang PMR Ward, Labor Peasant, Unab Lakpada, Security Sing Ayaw Peers Stop Nurse, the ward attendant Amana Matam Luehan, Sang Bayaruhan, MLA Bustangan Kide Harry. Loinan Hospital Authority Singapore found number Honering MLA Pung Makai Warta Sangan Kide Sangba Yadrabanina MLA Halagan, Torokpada, Athing P. Staff Nurse, the ward attendant Aduda, MLA advice Oina, Wai Watakara, the Hiram Kiadu, Pubusai with them the Tauki de Harry. Mafamaduda, Labor Hospital CCTV camera record Yang Labasu, Adum Kangbangam, and MLA Makatana Fondoki, Nakalam the MLA Anab Hangba Laki Peasant Adu, Nase Hospital Authority, and Desires Tawan Kiba Adusu, Laibak Tibane, Asigumatabagasimatung the Tobi and Hina. Fongdoki, Loina Emelena Makataraduna, Nasayuk Rims Director, Superintendent Official Kiasu Unaduna Wari Sanakre, Loina Official Sing, Nasu Numidang Pung Tarutagi, Water Sangbu Yating Pibagi Satna Patapsu, Laiti have a wafum Kiasu Tamlaki Hari. Matam se pung Taruktagi Helna, Sangbayadre, and Hai, the book, Puroyana, Imatin Kita, Pangam Ge, Haidana, Hividegi Moy, Kanakana officer sing the Pau, Poundaraga Hangbiro, Haidana Hividegi. Moy staff Sakidara Mane, Nupagi male nurse Haitare, Amaga Moy and Izina. I say Queen of Pungama Makai Mukjanghandre. When a Kupaktai Hajale to cry the Wanunda, Aizu, Masai Edisakena Butolabani, Makoki Rimski, Sai Amana, Masi Unabigo, Akoi Kaide Haidana, Hibede Halaga, Unaramani, Azudang Sai, as the Moidi Manung delay. I know Makoida, Nasai, Unagi Hibeda, Akoi Toloposu address CCTV lay. Sida Akoi Tong Hang Dorogadi Akoi officers and Akoi than the PB High. In case Moina Pui Hargadi Pubire, a salt of the Hargadi CCTV recording Lerguni. Is a definitely Makoina Zazavani, as the little Siek Biro. Lakliba Zulai Tang Mapani, Contramatoi for Manipurda, Hanbuena service at doorstep Hiba Hiramda, Nata of Musing, Kandokna by screening Kiempam, Fangtok Lagani, Hariba Kiamase, National Health Mission, Makada Labor National Program for Prevention and Control of Deafness Nasinduna, Manipur Kasinque, Yona Tongan Tongan from Nifunipanda, Satagani. Ngasi Lamfield Labor Health Directorate ki Office da Mission Director Dr. O Ipum Sana Paumising Unabada, Kiamase Pangtok Pok Padangariba, Angang Dagina, Ahal or Mu Fau Matakta, screening Satagani, Adumapu screening as the Saitara, Nipan Faugi Manung the Laban, Nata Tiba Angang Singi Oinade, hearing Ed Sing Rastria Bal Suraksha Karya Kram, RBS Kegi Makada Liam the Yentokani, Lunan Saitara Nipan Matakta Laba, Tagi income, listening Taramanga Dagi, he and the Mu Singi Oina, Liam the hearing Ed P. Hana Makataki Manipur Pumbagi Wena, who came Mapamni Pu Nipanda, came Toroga, Mikok Tidokadori, Manapa Mukeligis. Adoga Pangakwa na Manapa Musindo, Maduda Quina, Lame, the government of Indiana, Akwegi Alimko, Haidana, Palma Magitruda, Akwegi government of India, Ministry of Health and Family President. Hearing is lame Pidori. Tang Mapan July day or Tamutrama was a Taraga. All of them Manipur, Chingtam Law and a Kobataraga came to Dori. Hariba screening campus da ana wumakal ki kusukulai sing Sijinagan ana State Nodal Officer National Program for Prevention and Control of Deafness NPPC digi Dr. Dakesor Posangum na Fongtrokli. Hariba screening asida auto acoustic emission OAE brainstem evoke response audiometry VERA haibana chingba ana wakulai sing as campus da maruwen Sijinagadori. Campus ki kudong saba miyam na lobby na nabasumak na apil torakli. Housing State Government ki PWD Department kan thabak paikaliba Tombishana Kaitel Civil Secretariat ITSEZ amadi Zenims ki Administrative Block saliba chahiye se October loisilakpa natraga November fawda sab loisilagan hana Impact News na phangba paw man hairi Guwahati da sariba Manipur Bhavan lakliba August hada Chief Minister amadi Works Minister na sangana no pandam thambaga loinana Kolkata gi Sol Lake ta sagaliba Manipur Bhavan loisina na Manipur Government na thaurang lokhat lehari matam kya gi mamang sab loiduna
लेरबसिंग मैरोंगी ISBT अथु मतलब ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट सिनरगनी पावसने मखाताना फोंदोरपुगी मतुंगिना इम्फाल जिरिबाम लंबिदा बाराक मक्रू अमसुंग इरंग तुरेल मथक सारिबा वैली ब्रिज सिंग असी RCC ब्रिज ओंथोकना थबक पाइखटपा हौख्रे हारिबा थोंग अहुम असी RCC ओंथोकना नेशनल हाईवे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड ना टेंडर प्रोसेस तौब हौख्रे बाराक मक्रूद सागतर थोंग अनी स्टील कंक्रीट लुपा कोटी चाम खर हेन संग सारगा इरंग सागतर थोंग लुपा कोटी निफू संग RCC सागदबनी हरी सिजनबगी मतम हेलब मसाक सिंग यान सिंधुन सेम आइसक्रीम कया अमसुंग आइसक्रीम सेम सिजनब मतम हेलब मसाक सिंग इंडिजिनियस पीपल्स एसोसिएशन ऑफ कंगलैपाक इपाकना फागतपग लोइना आइसक्रीम सिंग अदु सारंब आइसक्रीम फैक्ट्री मापन सु थिंगजिनख्रबा लमदम सिद लेव फैक्ट्री मापन अदु ख्वाथोंग आइस फैक्ट्री आयिंगबी आइस फैक्ट्री नोबिन आइस फैक्ट्री मोइरांगथेम आइस फैक्ट्री LM आइस फैक्ट्री राजबारी आइस फैक्ट्री मनीष सीताराम अमसुंग राजेश प्रसाद आइस फैक्ट्री ने कैसाम लेकाय लेव पाक के ऑफिस पाउमी सिंग उनब मदा एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी W शांत मैतिना नुमित मरी निनी की ममांगदगी अंगांग खरा डिलीशियस कोबो आइसक्रीम सारुबदगी नार है पाउ पिरखी पाव से फंगबदगी इफाकना मरी निस्तुमना थिगल उबद आइसक्रीम से कंपनी अमा खक्तना साब ओइरमद्रे डिलीशियस हाइबसिना आइसक्रीम कोबर की ममिंग ओइरमलेन फोंदोरकी डिलीशियस हाइब मिंग असिद आइसक्रीम साबा लमदम असिगे तोंगान तोंगान मफम सिंग लेव आइसक्रीम फैक्ट्री मापन आइसक्रीम साब मतम हेलब चॉकलेट अमदि कलर सिंग सिजनरमगी दमक थिंगजिन खिबने लेबाक मियाम आइसक्रीम साब मतम दसु सेक्शन बियो हाइना सांतर मखातान अपील तौरकली मणिपुर लोकल मेड डिलीशियस है आइसक्रीम से सिगी मनुंगजिदा कोई रॉ मटेरियल ओइना सिजनरमने मार्को चोको पेस है सी थंगई सिंगना मसिगी बेस्ट बिफोर जे 9 months मैन्युफैक्चरिंग ना 2010 सही तरुक हेना एक्सपायरी ओइरबा अदुम पोट अमने फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट से फजना मथौ तौहंदुना चिंजाक सिदा खजिदं मियेंग चंगलौद्रगदी तोंगान तोंगान अहेन लैना मयाम अम थोलकनी नियम चुमदना मनागी इंटरेस्टा चंजरबा कोई प्रजा सिंगा लाना कोई स्माइना सेंतान बजे मखाताना तौबिगनो कंगलैपाक कंज्यूमर अफेयर्स एसोसिएशन फागलकिबा PDS की चेंग सिंग अहोंग ममल मियाम येंथोक्रे ख्वारमन कैथेल की ओवर ब्रिज मखादा अंगसी एसोसिएशन के वॉलंटियर सिंगना चेंग किलो अमद लुपा 12 पीदुन मियोय अमदा चेंग केजी मंगा येंथोकी हिरम असिगे मतंग एसोसिएशन के कन्वेनर लाइसरम रतना थासी कुंद ऑल असेंबली रोड लेबा RK शर्मा कौबा दुकान अमदा आइन यादव मोंग PDS की साना थक पोलम सिंह ममल हेन योलंबगी दमक एसोसिएशन सिना सिंग बेग निफुतरेट फागलकी बसेंग सिंग अदुंग से मियाम अहोंग ममल येंथोकपने मसदगी फंगलक पैसा सिंह RK शर्मा की दुकान मपुद पिसिनगनी हाइकी माना मखा तारदुना लेकाय लेकाय सिंग गवर्नमेंट की मखादा एजेंट सिंगना PDS की पोलम सिंग येंथोकप मतमदा ममल हेन योलम थेंगनरबदी मियाम मोबाइल नंबर 8794085128 नत्रगा 8794352472 दा पाउ पीबीदुना लाना मियामदगी नमथाक तौना सेल लौनबा होनरिबा एजेंट सिंग मियामांग पुथोकनबा होनबदा मतेंग पांगबिवाना अपील तौरकली सेनापति डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनल नमथाजंग खुल की वाथोक मरी लेना जलियारोंग यूथ फ्रंट ZYF ना इम्फाल जिरी लंबिदा हेंग जून कुलहुमदो अहिंग नोंयाइदगी कौरिबा टोटल बन मरम चादे नमथाजंग खुल सपोर्ट तौरोय है थमलकली मणिपुर प्रेस क्लब पाउमी सिंग उनबमदा नमथाजंग खुल की महूत सिंधुना मजाकोंग रियामैन हाई नमथाजंग खुल की चेयरमैन R कतांगम अमदी सेक्रेटरी R मकुदिनंग ना खुन सिंगयमदी खुलसी खुल की यामलब सेंफम अरानब मोंग हाइन थोकी मियाम सेंफम मरी लेना सेंगदुना सेक्रेटरी चेयरमैन की मफम थम्बदा पाखुम खुंजा पीखिदे फिवम खोसाउनरब खुंजा मखोयनी यूम अमांगता थोनखिबने नाकल मरोमदा थौदोकसी तुंगदा नमथाजंग खुलदगी R लुंगथुइलुंग कौब मियोय अमबु ZYF टिटस कामैन लुचिंग कांगबु अमना नमदुना फारगा तमथीना फुखिबगा लोइना पुलिस सिनदुना जेल दा थाजिनखरे मसिगी मतुंगदा खुल असिमकी विलेज अथॉरिटी की मेंबर ओदिबा R गैचालुंगबुसु ZYF की मेंबर सिंगना इम्फाल मयोल मक्तदा नमदुना फारगा तमथीना फुखी हाना मजागुंग रियामैना थमलकली खुल की इशू असिदा हाईवे बंद तौगनी हाइदुना ZYF की वारेप
namthajang khul gi miam yab ngamloi loinana darkar leher bi counter ban tawgani hana majagong riamaina thamlakli loinana police na fajin thamne ar lungsoi lungbu athu matam thador wana demand torakli nakalam rom da namthajang khul gi maira pai bina ZYF ki banasi maram chadi yab ngamloi hana su thamlakli panbe hai namthajang khul gi chairman amadi secretary gi yum thugai ambagi thaudokta senaba mioi singu father faw ZYF na jun kulum doi ahing nong yai gi imphal zir bam lambi da matam ka to ban asi kau ki bane Mohammad Raza Khan misi ka mari lena sem ke JAC na misi asi ka mari lena ba wafam marik sum na miyam thambiyo haina mari lena ba authority da pungning singsilakli ngasi Manipur Press Club ta pawmi singa unaba ma da JAC asi convener Muhammad Azizur Wang mayum na hai Mohammad Raza Khan misi ka mari lena mayang Imphal Police Station na mayang Imphal Bengun Yangbi da sanasam Noren ko miyo yama faki adu misi asi da miyo khara su senaram gani hai bugi sabsaba thazab lai fibamas da police ki mai kai di misi asi ka mari lena na ningthina thijinba ma di tangai Father Pawana Sena Mio Sing Father and you matic sab than the PV Wana demand toracli Nakal Moranda Miam Misi Asika Marina Kangukio with Ang Sagat Yab Aran Prasad Tobi and Winasu ZAC Mike the appeal toracli Panmayabamana Mayang Infal Bengun Yang Bi the Mohammad Raza Khan Sai Kuntra Apuko Mohammad Itona Ta Se Kunda Mayang Fal Maite Yang Bi Kang Mununda Siduna Lerambani Porompat Police Station ki manung chanma mahabli mamang dalaiba Moirangtham Video Kumar sai humpu suruba miyoyam gi yum gi sumang matonda ngarang sakhangda singna bom ama thamjilamba gi thawongbu yaning da ufongdu tuna ngasi lekai asigi miyamna wakan mifam pamduna protest tawkre miyam tin mafam da bom thamjin duna aki akhang thoalamba si yaning de kari maram gi damak asigma thawong sathari bano athu matam da mari lena singna media gi kuthang sengdok piro loinana miyam da mi pai Pigadaba Tawong Amata Matung Taubi and Hina Wakat Mifam Madu Saru Yakibi Laipuam Pisak Tombika with Mera Pai and Impact News the Fondoraki. Thawal Kaitel da Dukanam Maina Tumna Sakre, Lupal Laktara Romgi Malsang, Mang Takre, Taudoga Singarang Numdang Pung Nipan, Tawamatamda, Thawal Kaitel ki Khatangba, D Block the Labor Grocery Dukanam, the Tokibane. My Sakla have Pau Tab the Thawal Fair Service ki Fair Tender Timam Laktuna, Mayadu Mutaki, Mayadu Electric Short Circuit, Horpo Oiramgan Yana, Tajanari. Lamlai Assembly Constituency ki manung channel ribat Tombi Hangwu Beleski Khunja Singi MGN RGS ki senfamam de khul gi resource pumba khulla sigi masana masabu khulak pani hajab miyoyam na haina thok rahana maral sirakli ngasi Manipur Press Club ta pawmi singa unaba mada Tombi Hangwu khul gi mihut oina khulla sigi miyoy S Rosan na hai English singani nipan gi English singani tara nithoi July fabu gi MGN RGS ki miyam gi khusumal matik sana fangduna lakhi adu khulla sigi masana masabu khulak pani hajaba ke thanglai khu kom ko miyo yamana English singani tarani to October dagi khula si khulak pun hana lairak pati khunja singi central project sing gi oiba khusuman matpi krehari nakalamromda Tombi Hangbu khul gi resource pumba ke thanglai khu komna masai kana mong da haina thok rehana S Rosan maral sirakli ke thanglai khu komna tawningba tawriba sigi matang da mari lena authority civil society organization leibak mi amna mateng pangbi haina Tombi Hangbu khul gi miam appeal tawrakli Apun Benupilo Bisnupur District Branch ki Taramatoi Su Mapokumun Thorom ngasi Bisnupur leiba Lup asigi mayai loisang pang thokre Thorom asida Lup asigi President O Santi Amkil ki President PS Saki Nupi Samaj ki President TS Ramani Isal ki President T Ifemsa Anul ki Advisor L Nganbi na Thorom ki Thauburel singona saruk yaki hari saruk yaki basingna Manipurda thengnari ba thodok wathok singi matang da wa ngang ki hari
Kaisampat thong gi manakta lebe Impact TV office makha da lebe SBI ATM booth tagi SBI gi ATM card ma leiram le ATM card asi waikhom IBM debi gi ming leibani ATM card asi gi mapuna matik saba praman piduna Impact TV gi office tagi lobi ba yagani hari Sayasig April Thadagi National Council for Teachers Education NCTE 2014 gi niti niyom ngak na salam dabagi damak lamdama sita hang private ki vet college mapan gi matakta desam na session asigi wan admission tawgi athing thamlamba adu ngasidagi hawraga tha asigi kunifan phawba oina komthokre desam gi office ta pawmi singa unaba mada union asigi secretary general na mairapam edition na NCTE की नीति नियम में हिरम खरगी मतंगदा था की कुनिपांदा मणिपुर यूनिवर्सिटी कॉलेज डेवलपमेंट काउंसिल देसाम में अथिंग थम्ब कॉलेज सिंह की अथॉरिटी का अपुनब मिफम पांथोकलगनी फोंदोकी नाकल मरमदा प्रोफेशनल एंड जनरल एजुकेशन की तोंगान तोंगान में डिग्री कोर्स सिंह तमननमगिदमक पाउना कैथेल हांगलिब इंस्टीट्यूट ऑफ एडवांस स्टडीज असे इंस्टीट्यूट अम ओइबद मतिक सादब मरमना ngasidag इंस्टीट्यूट असे अथिंग थम लेना देसाम की सेक्रेटरी जनरल एन एडिशन फोंदोखरे मान मखा तारादुना इंस्टीट्यूट असे इंफ्रास्ट्रक्चर मतिक सादब classroom amadi academic calendar matik sana lai tabaga loinana namthak tokduna mahiroi singdagi sel honarambadagi athing basi thambani fongdoki matang soida break amalo jage manipur amadi malangi tongan tongan I pau single loinana aikoi break te gyam thuna hanjarake impact news pu miyeng ta duna lebiyo FI tutorial for CVSC. Kaishampar Hodam Lerak opposite Tidim Oil Pump. Admission open for second batch. 6 months foundation course for class 11 and 12 CVSC students. Class commences from 22nd June 2016. Hostel and transportation facilities available. Unique features of FI. Discussion period for every subject. Analysis of CVSC question patterns. Highly suggested study materials for examinations. Analysis of improvement of weaker students. Top faculties from reputed CVSC school. Break matungda mayam bo mun taram nokchari loinana bulletin se makata pausing miyam da pijari Zun tha fabu manungda lamgi sai leirba se loisindrabadi YTV la kol sagani tawr sports university ase atop mafam da hong ki yana leire hana BJP ne pongdorakli ngasi party ase office da pawmi singa unaba da BJP ki hanangi president Sija Gurubam Santi Kumar Sharma na haukiba me tha gi tang kuntarukta government of India ki youth affairs and sports ki joint secretary Rajveer Singh na YTV la kol lam ekar kuntramari ki sayna am leiriba se saliba tha ase ki manungda loisindraga da atop mafam da hong na ba Manipur ki chief secretary da khangalak laire hari adubungasi fawba Manipur government thabak paikhat pagi mota sports university sabagi bill semba semdabagi matang ngangduna leire YTV lokol gi lam ekar sani yang gi mapu sani na lam lo yaroi haidun ayap piri loinana ekar humphum do gi lam mapu amana government na lam loksin bagi mayok ta hauzik high court case tawduna leire YTV lokol gi sai naba se loisin ngamdrabadi miyam na harau harau lampi gi hariba kautrukta sabad kari ekai leibagi hana hangki Thasiba munga tawdab taragati makoina site of the National Sports University reconsider tawrani hai. Reconsider means in the same state ta obi hai na ta outside the state another state obi hai reconsider tropkan. Haibalam si yena dan lai bisi kuira abanina. Yena da balam kautruk aina lamama ko Impal West leiba lamam leini. Haibalam si akoi ye survey to loire moi lamsi survey loire no forest leni no agriculture leni haina koktukai Impal West leiba lamsi asida sawbuna patra Amaramda Prime Minister Narendra Modi na luchingba India government na center da lengak parakpatigi India da ahom kya laktuna malem gi sakhut lamjil tamangjil thana sat pangam lehana senior politician Okram Zoy na fongdokre kawad laiba ma ki yum da pawmi singa unaba mada Bharatiya Janata Party gi luchingba masu oiriba ex minister asina fongdokibada Narendra Modi na luchingba India government na lengak parakpa sahi ani mafung farakle sahi ani gi manungda luchingba sina laiba ga sigi sakhut thorangda paikhalak leba thabak thoram sing tasengna thagat ningai ni hana Ozoi na fongdoraki I am the prime servant of the country. I Bharat Barsagi Pradhan Mantri Haidana Pradhan Mantri Mantri Makok Tunate I Diminai Punamaki Makokni Haidana. I want the Piri Basi Shakti Ni Haina. I love there, I am the Piri Basi Daitoni and Lowy Haina the Mina. Corruption free way Valeba am a shame near my commitment. Magi corrupt free governance am no kandamana transparency hesitione. Miam Punamakta Manung Mapan, Pound Umangamba Tabakuto. Government have say employee noida
बिलोंग तौरिबनी सरकार है नोईगिनी सरकार है प्रजागिनी है खांगलगा पुंग अहुम मरिददी हेन तौबियुगा है स्वाइन एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म अमा माना तौरपुदो अखोइना सिंथाबा याय इम्फाल ईस्ट के अंदरो मरिंग थेल लेखाइदा डिस्ट्रिक्ट असि पुलिस कमांडो में तरुक सुबह असम राइफल्स ना अकंगनब पाव फंगबदगी थीबहुम की थबक सथबद केसीपी की एक्टिव मेंबर अम फारबमी अदुदि सियाखमनी सही कुंथ्रा अपोकपा सीएस श्यामबंदो अंदरो मरिंग थेल के न्याना पुलिस डिपार्टमेंट की पीआर उन थादरो को सिरो लमन खंगलकली लोइना मा की मथकता अंदरो पुलिस स्टेशन द केस में रजिस्टर तौकिब लोइना मखा ताबो वांग पावंग की थबक सथरी हरी National Student Union of India NSUI Manipur State के President P Bankim Chandrana लमदमसी की महिलोइसंग सिंह द ओजा लाक्तब मति मरुइब पोचै सिंह अवार्ड लैरिबा सि यंगसिंदुना ड्राइव चथब हौरगन याना फोंदोरकली ngasi BT रोत लेब MPCC के ऑफिस पाउमी सिंह उनब मदा बंकिम चंद्रन मखा तारदुना हंदक सही की SSLC अमसोंग SSLC की एग्जामिनेशन सिंह द गवर्नमेंट स्कूल सिंह महिरोइ सिंह की पास तौगी सांग हंथरकलिबा सि मतम सारिंग एजुकेशन मिनिस्टर ने यंगसिलहनिंग फोंदोकी अमरोमदा लमदमसी द पोचै तांखलकलिबा सि लाक्सिननबा गवर्नमेंट असना होनबियो हाइनसु बंकिम चंद्रन अपील तौरकली वांगखेम असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की मनुंग चन लैरिबा यारिपोक हाई स्कूल की कैंपस में गवर्नमेंट पावर सब स्टेशन में सानब थौरांग तौरिबा से महिरोइ सिंह यंगबिदुना अतोप मफम अमद सानब ऑल इंडिया स्टूडेंट्स फेडरेशन AISF मणिपुर स्टेट काउंसिल की सेरोल अमन फोंदोरकली इम्फाल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की नौना काउंसिल खलकलबा कॉर्पोरेटर सिंगिंग असी इम्फाल म्युनिसिपल ऑफिस तराम ओख्रे इम्फाल म्युनिसिपल एम्प्लॉई एसोसिएशन सिंह पांथोखिबंगसी थौरमदुदा IMC कमिश्नर NG उतम हाई इम्फाल म्युनिसिपल थबक तौरिब एम्प्लॉई सिंह मियामगी खलगा मतिंग लेना थबक तौब मथौ ताई म्युनिसिपल असिदा कारक पर रेवेन्यू दगी साद खर लनाय ओइना लौथोखरबदि म्युनिसिपल असि मसान मराई चाइथरकनी स्टेट गवर्नमेंट इम्फाल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन कोन मफम कुनमरी द पार्किंग की जगह पीरबसु सुमतंगी मफम तरुक तरेट खक्तमक सिजनब ngamli हराव कुमै मतम एडवर्टाइजमेंट की रेट अनेम ओवांग तौनरब मतम असिदा म्युनिसिपल असिन लौरिब एडवर्टाइजमेंट टैक्स रेट असि ngasi फावद इंग्लिशिंग अमचा पन हुमुतरा मापन की रेट लौरी सही कुंथ्रा मंगा निफु की तमदगी हौना असोइब कया लैरबा म्युनिसिपल असे हेन साउखनन होनबद काउंसिलर अमद एम्प्लॉई अमतोइना थबक तौमिनब मथौ ताय हैन फोंदोकी हंदक पांथोकिब इम्फाल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की मिखल माई पालखरबा वार्ड नंबर 27 की वार्ड डेवलपमेंट कमिटी की मेंबर सिंह की वासक लौबगी थौरम हयें नुंगथिल पुंग अमा ताबदा कॉर्पोरेशन की मीटिंग हॉल द पांथोकलगनि हैना IMC की मेयर सोराम सुनील सिंहना चेयरवोल अमद खंगलकली लाकदोरिबा ईद कुमै की मांगोइना मणिपुर मुस्लिम वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ख्वारमन कैथेल की दुकान सिंह सरप्राइज विजिट अमा चतुना पोटसै की ममल हेनगटप सिंह ड्राइव तौगदौरी मसिदा करिगुम दुकान सिंह दा पोटसै की ममल हेन योलम थेंगनरबदि मदुद थोरप अपपत के दायित्व मसा मसाना पुजगदबनि हैना मणिपुर मुस्लिम वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की प्रेसिडेंट फुंद्रेमयुन अब्दुल्ला पठान फोंदोखरे ngasi हाफिज हताद लेबा मैटई फंगल गर्ल्स हॉस्टल पांथोकिबा इफ्तार पार्टी की थौरमदा वफम से अब्दुल्ला पठान फोंदोखिबने मागना मका तारदुना मणिपुर के चीफ मिनिस्टर ना हौकिबत सही इंग्लिशिंग अनि मरीदा हताद मुस्लिम सिंग ओइब मार्केट कॉम्प्लेक्स अमा सागने एना थाजब पिरम ngasi फाउ तुमिना लेसिन बस यानिंग दे करिंग लमगी से नब लेरबसो अथु मतम द लोसिन बिदुना चीफ मिनिस्टर ना हाइदोकिबा वफम अनु थबक तो ओंथोक पियो हैना फोंदोखी ngasi numidang waram pung mari ga minute 15 rom chatpa matamda more police station ki manakta leba transformer amagi geo hub na electric post ani yungkhana na hona bada ISTM da LT where da theng lubadagi mioi taruk maina singduna more hospital laikana kre makhoi tarumak MSPDCL gi subcontractor amagi makhada leba labor ngakta ni hari World Pulse haina khangnaba malem gi lebak sam mari putara ki nupi singna social networking platform de punsin na sem organization asina malem gi nupi omda voice of our future VOF ki award pi bada India gi oina Manipur masa Urmila Sanam su yaurakle award se phangliba top nupi ani aduna Pakistan dagi Sadab Kasif amadi Nigeria dagi Caroline Simeni award asida sale oina $1 lising amanga chamanga loina worldpulse.com haribu website promotion fangbata natana World Pulse marketing amasung media channel singi kuthangda makoi om na nupi singi damakta lauri ba thaudang sing adu malem pumbada hiena khangalagani
पनबा याय नुपी की थागी खोंका को मरी लेना मियामदा लैरिब अरान वाकल सिंह चुमथोकवा मदी नुपी सिंह की हक्सेल की मरमदा खंगननब उर्मिला सनमना ब्रेकिंग द साइलेंस हाब कैंपेन सतन लाखिबने मसिगिदमक ममांग सही इंग्लिश अनि तरामंगादा UNFPA नेशनल लाडली अवार्ड अमदी इंडिया की ओइना बेस्ट स्कूल सोशल मीडिया कैंपेन की मनासु फंगख्रबने हंदक पांगथोकिबा वोसिम कोसिम अमदी CBSE न लौब क्लास 10 अमदी 12 की एग्जामिनेशन सिंग थवाल असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की ओइना मार्क वांग पास तौरख्रब माहिरो सिंग तराम न ओपगी थौरम अमा थवाल असेंबली यूथ कांग्रेस कमिटी न सिंधुना ngasi थवाल निंगोंबम कम्युनिटी हॉल पांगथोख्रे थौरम सोशल वेलफेयर कोऑपरेशन मिनिस्टर AK मीराबाई थवाल असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की MLA ओक्रम लंधोनी अमदी मणिपुर प्रदेश यूथ कांग्रेस कमिटी के प्रेसिडेंट मोहम्मद अमीर हुसैन मथंगसिन चीफ गेस्ट प्रेसिडेंट अमदी गेस्ट ऑफ ऑनर ओइना सरुक याकी थौरम माई पाख्रब माहिरो सिंग खुदोल पोट सिंग पीदुना पुंगनिंग थौगतकी स्टेट सेंट्रल लाइब्रेरी दा हौजिक लाइक पाब मतम गेजेटेड ऑफिसर अमदी गवर्नमेंट के एम्प्लॉई सिंग सिग्नेचर तौरब मतम लाइब्रेरी कार्ड इशू तौबगी थौंग हौदुना खंगहौदना चथरकवासिना लाइब्रेरी असिदा लाइक पाब लाक्लिब सिंग दा चावना खुदोंचादब थोकले हाइना हाइरी मरम असिना वोटर कार्ड नत्रग आधार कार्ड सिजनरग ID कार्ड लौब याहनबियु मथौ तारबदी लोकल अथॉरिटी के सोय लौबीरग कार्ड इशू तौबियु हाइना खुराइदगी अयाम रोजेंद्र कोबा स्टेट सेंट्रल लाइब्रेरी की रीडर अमन मणिपुर चीफ सेक्रेटरी दा सेट थाखरे हरी मणिपुर मदी म्यांमार की ngमखैद लेबा मोरे टाउन द एक्सिस बैंक की ब्रांच मंगसी हांगदोखिबग लोनना बैंक असि ATM सु मथौ तोहनबा हौखरे ngasi nungtil pung ama tab matamda pangthokiba chama thoram adu superintendent of customs More P Rovena branch adu hangdokhibani thoram adu Dimapur cluster के deputy vice president cluster head Madan Gopal Voro Axis Bank More branch की manager L Ranjit SBI More branch की manager UBI More की manager amadi atai bank के staff के asu saru ya की Axis Bank More branch की manager L Ranjit na phongdokhibada More town da asiguma bank ma hangdokpa asina मियाम की कानब ओइगनी अमदी मियाम नसु मतेंग पांगबिननब अपील तौखी बैंक असिनसु मफम अदोंगी माइकई अदोंगी मियोय कया अमदी इनुपी अंगांग यावना पांगब याब मतेंगसु पांगनी फोंदोखी ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की तोंगान तोंगान पोस्ट सिंगदा थबक लौननबगी रिटर्न टेस्ट लाखलिबा जुन 23 की अयुक पुंग 13 दगी नुमित जुंग मतुंग पुंग 12 मखाई फावबा ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ना ममांग लाउथोकिबा सेंटर अनि द पांगथोकलकनी हाइना खंगलकली लाखलिबा जुन 23 तक 19 फावबा उत्तराखंड की हरिद्वार लेबा भारत स्वाभिमान ट्रस्ट पतंजलि योग पीठ पांगथोकदबा महिला पतंजलि योग शिविर याउरनबगदमंगसी मणिपुर की महिला पतंजलि की टीम अमा इम्फाल थादोखरे महिला पतंजलि मणिपुर की प्रेसिडेंट नीलिमा नलुचिंगबा मियोय निफुतरुन साब नुपी ngakta की टीम अदु भारत स्वाभिमान ट्रस्ट मणिपुर की प्रेसिडेंट KS गोपेंद्रो अमदी पतंजलि समिति मणिपुर की प्रेसिडेंट डॉक्टर N राजेंद्र न लंफेल तलेबा भारत स्वाभिमान ट्रस्ट की ऑफिस तगी नमथाखी पांगथोकदरब महिला पतंजलि योग शिविर सिदा एडवांस योग क्लास तौबत नतना योग साउखनबगी मतंग खन नैनगदौरी लोनना हौरकलिबु नुपी मसा सिंगु मई मसिंग तमहनबगी मतंगदा खन नैनबगी थौरम कयासु पांगथोकनी हारी आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ मणिपुर की रिटायर्ड डायरेक्टर डॉक्टर K सोबिता देवी बु मणिपुर स्टेट कमीशन फॉर वुमेन की चेयरपर्सन ओइन हापख्रे हौखिबा मतमदा डॉक्टर सोबिता मणिपुर स्टेट म्यूजियम की अहानबा नुपी क्यूरेटर ओइन थबक तौरम की माक मणिपुर फिल्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन की अहानबा नुपी मैनेजिंग डायरेक्टर ओइरम की मणिपुर स्टेट कला एकेडमी की सेक्रेटरी ओइरमबत नतना आर्ट एंड कल्चर की डायरेक्टर ओइना थबक तकी पोथाखिबने युमनाम लेकायद लेबा बुक्स एंड कॉफी शॉप ता सैरेंग सेदिनबगी थौरम अमा पांगथोखरे सैरेंग सेदिनब अदुदा लमदमसगी सैरेंग इबद ममिंग चटलबा चटलबी थांगजम इबो पिसक अमसुंग युमलेंबम इबेमचा यावना नहा ओइरिब कया अमसु सैरेंग पाथोकी सैरेंग सेदिनबगी थौरम अदु बुक्स एंड कॉफी शॉप की युमनाम प्रशांत अमसुंग आर्टिन कोक वैन की ब्राउन सिंदुना पांगथोकी बने
Hauzik sanabik pauda Manipuri boxer Laisram Devendra Singh sayisi August manga tagi August kun ma thui phabu Brazil da pangthokadaba Rio Olympic Games ta saruk yarun magidama qualify oikadaba khongkap amakhak ta ngai re Azerbaijan gi Baku da pangthokiba World Olympic Boxing Qualifying Tournament ki ngarang numidang sana ki KG nifum apan gi quarter final match ta Laisram Devendra na South Africa gi Bandla Sibu Siso bu ahum sino da mai thiu pirum duna semi final sang ki bani quarter final mai pakla batung da medal ama soidana fangbagi fibam leirabasu Rio saruk yarun nabagi damak KG nifu mapani kanglup seat ani khak leiba maramna Devendra na semi final su mai pak patangai fadri amarum da nupa KG humpu marigi kanglup ta India ge Summit Sangwan amadi KG marifu mato gi kanglup ta Manoj Kumar su ngarang quarter final sing yob ngamkre makoi gi weight category da seat manga leiba maramna hayeng sanaga da quarter final mai pak na semi final sang ngam labade Olympics ki da qualify oirgani KG humpatra mangai kangta Vikas Krishnan su free quarter finals yob ngamkre mark su Olympic ta sanan gidamak semi final forwa sanglakpa pathau tari Under 19 Junior Girls ke trial coaching camp ngasi loisin kre All Manipur Football Association miyang makhada Khumal Lampak Artificial Turf Ground thas ki taramang ati hauke trial camp coaching camp asida nupi masa kuntrani thu nasaruk ya ki ngasi loisin ke trial asida technical member oina AFC B license holder amadi goalkeeping level 2 ki coach S Prem Kant amasung AFC B license holder o Bembem ani nasaruk ya ki trial asidagi goalkeeper ahum amadi sanaroi tarataret khangalaga July amadagi tarataret foba Odisha gi katak tapangto kadaba under 19 Junior Girls National Football Championship adu saruk yagani mamang sai gi champion oikiba Manipur football team asibu AFC A license holder L Saub Devi na lamtak paga loina na AFC C license holder S Manitombi Devi na manager ki thaudang lawriba team masina thasi kunmanga da katak kidamak Imphal thadok lagani All India Football Federation gi miyang makhada Kerala Football Association shinduna FIFA MA referee course ama pangthok lagani hari Kerala gi kosi da mamang thagi kuni thoi dagi kuntaruk fawa sathaga da referee course asida mathang thagi kuni thoi dagi kuntaruk fawa sathaga da referee course asida Manipur dagi L Azid L Priyoberta I Ravi Chandra madi PH Lanthoiba hariba referee sing asina saruk yabag loinana mafam asimakta da July kunmari dagi kunipan fawa pangthok kadaba course amadana S Kennedy Rinka Hau Vasum N Arun Kumaram sung L Ropendro hariba referee sing asina saruk yagani haina All Manipur Football Association ge General Secretary na thadrok pasir lamana khangalakli VSF Silchar Frontier gi football team am semna na thawrang to haukre Manipur yauna VSF Silchar Frontier gi battalion tarani thoi leiba asidagi afa sanaroi khangatlaga Frontier asigi sana asan miyeng amaga loina football team am semduna Manipur da pangthok tournament sin da saruk yahan gadori ngarang Khumalampa ke artificial turf ground da Rising Athletic Union Khurailari ngom laikai am VSF ki team asiga friendly football match am sana ki Mesa du ki hodok ki thoram du da saruk ya ke VSF Silchar Frontier ki DIG angom samuna India manung da sports ki power house mo re Manipur ki afa football sanaru ke allowduna ma ki team as hen afa team ama oheningli matanga sode bulletin ase attention jadring mangwena na headline zamhona thamjari Pripak BSC Chairman Nongdren Khomba madi market driver with 7 MR Khabai Soi manung dele designated KM ta sakanglap sing nongmai ka apna hatam dei Khomdram Ratan bu wanted lauthok ki mayok ta CM ki JAC nanga se ing nongyai de Manipur pumbar pung ni phoni pan general strike lauthok re Bara Yamalia de rickshaw driver amu sub inspector oibamana kaisam pathiam lekai de tamthi na fugirak lehana maral sirakli Staff ani puram ga mari lena MLA Mega Chandra Lal hijarak tabadagi RIMS Nurse Association sees work strike sanction ma hokre amasung World Olympic Boxing Qualifying Tournament Laisam Devendra semi final sangkre semi final as mai pak tabadi Rio Olympic ta sanaba panglagani